Halo Mam, Assalamualaikum. Selamat datang kembali di channel Ana Baby TV. Di video kali ini saya akan review Cesa yang warna biru. Yang ini Cesa Kids, yang ini Cesa Baby. Jadi ini sama-sama untuk melegakan tenggorokan dan hidung tersumbat. Cuma bedanya kalau yang ini buat anak-anak, kalau yang ini buat baby. Jadi hati-hati ya Mams kalau memilih Cesa yang untuk batuk pilek atau untuk yang lainnya. Pastikan membelinya sesuai dengan kebutuhan si kecil. Jangan sampai tertukar, misalkan Mams butuhnya buat yang baby malah yang beli yang kids. Apa aja persamaan dan perbedaan Cesa yang ini yang warna biru, yang buat kids sama yang buat baby. Ini kalau dulu Cesa ini merek yang ininya Chow and Flu ya. Kalau sekarang ini Happy Nose, ini kemasan yang terbaru. Perbedaan ini dari kemasan depannya juga udah jelas. Yang kids ini gambarnya gambar anak-anak, dan untuk yang Cesa Baby ini gambarnya gambar bayi. Cesa Happy Nose membantu melegakan pernafasan. Essential oil ini kemasan 8 ml. Dan ini letak perbedaannya dari komposisi ya Mams. Untuk yang baby oleum peppermintnya 12,5%. Sedangkan untuk yang kids 28,75%. Jadi lebih banyakkan yang kids ya kalau untuk oleum peppermintnya. Sedangkan untuk oleum saju putihnya yang di baby ini 6,25%, sedangkan di kids 10%. Jadi ini banyakkan yang di kids juga ya Mams untuk oleum saju putihnya. Nah untuk oleum grape seednya di Cesa Baby 81,25%, sedangkan di Cesa yang kids 61,25%. Jadi lebih banyakkan yang di baby untuk oleum grape seednya. Itu salah satu perbedaan Cesa kids sama Cesa Baby untuk komposisinya. Sedangkan untuk kegunaannya ini sama persis ya Mams, untuk membantu melegakan pernafasan dan hidung tersumbat untuk yang baby maupun yang kids. Cara pakainya, oleskan secukupnya pada bagian tubuh yang membutuhkan. Peringatan dan perhatian, ini obat luar tidak boleh dioleskan pada luka terbuka. Hati-hati kulit yang sensitif terhadap bahan yang terkandung dalam produk ini. Nah ini Cesa Chow Flu atau Cesa Happy Nose untuk kids dan untuk baby. Untuk kemasan dalamnya coba kita buka. Ini nggak ada perbedaan ya Mams ya, antara packingnya sama botolnya hampir sama. Dan ini untuk yang baby. Untuk packingnya ini botolnya botol roll on. Ini juga sama roll on. Nah Mams, jadi kesimpulannya ini perbedaan yang Cesa untuk kids sama untuk baby ini perbedaannya dari komposisi. Kalau untuk kegunaan manfaat semuanya hampir sama. Untuk harganya Cesa Baby ini sedikit lebih mahal dari yang untuk kids. Kalau yang baby harganya kisaran 35.000, sedangkan untuk yang Happy Nose harganya cenderung lebih murah yaitu 30.000.
Oke Mams, mungkin itu aja untuk video kali ini, perbedaan Cesa Kids sama Cesa Baby. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum.